chini barnai. Barnai, barnai. Yega choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba kotor cholikha. Cholikha. Go back! Go back! BJP husiar! Husiar! BJP husiar! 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 BJP husiar! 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 Bangladeshi! Go back! Bangladeshi! Go back! Phaibai de, phaibai de. Phaibai. Joba BJP barnai. Joto montrok bubagrano kasumani aboni joba BJP barnai. Joba kotor cholinai. Joba kotor cholinai. Twi rinai, phan rinai, ADC area no kwtal rajyo swnamnai. Rinai, phan rinai, ADC area no kwtal rajyo swnamnai. Borok phaibai de. Ta tong de. Norok khe tamno twinai, tini musun rally khlaikha, hai khe bo jaga khlaijak amo? Puilano hambai media person no, chwngno je proshno khlaimani bagwi. Kok khe chwng Rongmala bisingwi nai, chwng tini Rongmala ayang prothom sakani theke yang Herama porjonto chwng tini himwi o musun rally khlaijakmani hwnkha khe chini David Murasing Agartala to Delhi pedal jatra khlaiwi je thangmano nugwi onek dukhu kosto wngkha, omono twi nai chwng tini oro chini musun rally khlaijakha. O musun rally khlaimani uddesho wngkha khe chini je Delhi thanairok onek kosto khlaiwi nai, yathek yakung robonjak, abono dukhu kosto nugwi nai chwng tini boni bagwi, bongni bagwino tai bubagra joto minister tongnai chini MDC, MLA song thangjak, abono je Delhi ni je kendro je obo nathong wngwi tongmani, haini hai chwngbo yang chini village twi nai chwng je Delhi ni obo tongnai Home Minister tai chini Pradhan Mantri tongnai borokno khunju khwnaranani bagwi chwng tini haini hai o tini 9 obo 9 ni tini obo na, 9 tarik. 9 September o tini Delhi o bo omono deputation khlai tongjago. Tai chwngbo omoni bagwino tini o Rongmala village wngwi nai chwngbo khunju khwna tong hwnwi chwng omono tini o musun rally ma khlaio. Nini mung khe? Ani mung hwnkha khe Bosonto Debbarma. Tamo poto tong? O Rongmala village ni chairman. Chini Kok Tipra media no belai no hambai, tini no hor di san jora o sanja kaham. Chini o tini chwng musun rally khaijakma khe chini 19 Surilam kendro khobjagomo chini VC hwnkhe Rongmala VC. Chwng tamoni bagwi chwng tini o musun rally khlaijakmani karon tongo. Chini thanai 2 mas age chwng chini sir David Murasing no yakung bai himwi thangmani nugwi chwng bono belai dukhu kosto nugwi nai chwng tini Delhi o bo tini chwng tini nukha je jaga rwjak ya wngwi tongmani, aboni no chwng job rwnani bagwi chini o Rongmala VC ni wngwi chwng tini chini o musun rally khlaijago. Aboni bagwi no chwng teibo chwng santi wngthung, je tabuk Delhi thangwi tongmani rokno teibo tare tare chini implement khaijak wngthung, chwng je chini accord sign khaimani amtwi rokno twi no chwng tini aboni bisingwi no chwng tini Delhi o achukjak chini David sir tongo, chini bubagra tongo, tai chini MDC, MLA rok bebak tong thangjak mang. Aboni bagwi chwng borokno phunuknani bagwi chwng chini Tripura bo chwng tini musun rally khlaijago. Aboni bagwi chwng teibo taratari sini chwng implement, taratari sini implement khlainani bagwi chwng o muisung rally khlaijakha. Hwnkhe tai chini kaisa tongo illegal migrant twi tari tari nainai bongno kisa ohornani bagwi. Ya aswk. Maro, karon chini Tiprasa rok bohut thwngjagwi tongkha, hwnkhe tei chini David Murasing sir no chwng khairokma nugwi nai chini o rally tini chengkha chwng. Mane chwngno dati dati no chini accord rok implement khlai rwnani wngthwng sorkar, haino chwng rally ma chenglaikha. Borok thwngkha bo jora norok khlai? Ko Rongmala bazar theke ko Herma bazar porjonto. Tabuk bo jaga pailaikha? Tabuk ko Herma bazar paikha. Kosto da wngma khe, kosto da wngma khe andolon khaimani? Kosto wngya, chwng je porjonto chini implement khlaijakya sa chwng aswk himwi tongnai, kosto wngya. Hor khe hor, sal khe sal himnai chwng, kosto kok. Norok bwrwi bodol khe tamno twi phailaikha tini? Media no belai belai kheno hambai. Chwng phaimani karon khe hai, chini buma bodolok, chini Tipra hano chwng jesa khe phano chini sir David Murasing thangwi nai se kosto manwi tongkha, Delhi o thangwi nai, machaya manwngya wngwi nai, borok tongwi tongkha, hwnkhe chwng borokno kosto dati dati manani bagwi chini Greater Tipraland chwng dati manani bagwi chwng o rally no tini homchang chwng tini homchang khlailaio.